Maupay na adlaw. Ako si Alan, presidente sa Rural Bank of Calbayog City Incorporated. Adi kami sa 82 Bugalyon Street, Calbayog City, Probinsya Samar. Dako among kalipay na paybaro ayo na tikang hiton Agosto 15, 2025. Ang Rural Bank of Calbayog City magtitikang hin pagparehistro sandaan o bag-o na mga kliyente han bangko para paggamit sa facial recognition technology. Ano ang facial recognition? Usa ini na teknolohiya na nagkukumpirma han pagkatao pinaagila pag-scan san iya nawong o itsura. Ini na bag-o na teknolohiya, usa ini na digitalization project han bangko nga suportado han National ID System E-Verify ug han Bangko Sentral ng Pilipinas, BSP. Kay ano kami mag-implementar hini? Nakita namon na damo among kliyente ang nagkukuri hapagpirma o napipiritla paggamit hintam mark. Pinaagi han facial recognition magiging mas madali, mas sigurado, mas konbinyente ang iyo pagbangko haamon. Ini na facial recognition, usa ini na inisyatiba, hapadayon namon maningkamot nga magpaupay pa ang kalidad han amon serbisyo. Damo nga salamat sa Rural Bank of Calbayog City, dungang kita nga nag-uuswag.